hati-hati, hati-hati banar. Matinya zaman sekarang urang-urang solih banyak marumah haja, kada tapi umpat lagi bagagarumut. Karena macam-macam wahini sudah, macam-macam di dalam gerumut-gerumut itu sudah macam-macam campurannya. Kada asli lagi sudah, macam-macam campuran-campuran. Wa an yukramal mar'u ittiqa'a syarrih. Dosa seluruh badan. Bahwa dituhaakan, dihormat, dimuliaakan seseorang karena urang takutan kalu pina disakitinya. Ini hati-hati jua nih, kalau kita nih lah, anu, wani jagau, lalu urang menghormati kita. Lamun kada dihormati ini menampar. Nah, jadi dosa seluruh badan seseorang nang dihormati urang itu tadi. Matinya ulun ingat arwah Guru Ramli bahari babacaan di Keraton. Jangan balajar ilmu bajajagauan, jar sidin. Sebab pabilanya katahuan urang jagau, urang takutan. Lalu urang marhormat karena takutan. Nah, jadi sorongnya dosa seluruh badan. Munnya kada dibari urang hormat, dilanjahnya lawan motor saja. Atawa mun kada dihormati urang, cap lima. Kaya inilah seikung ja dosa seluruh badan, maka rumah tangga nitu pian tapi mau naik nih kaya apa, seikung ada nang anu banar, nang pina ganas banar di rumah. Kucing aja tapi hera melihatnya. Jadi ulun ingat bahari tempo di rumah balalajaran hikam. Jadi banyak urang nang datangan itu. Di antaranya ada seseorang nang dikenal jagau bakisah. Sidin itu membawa karis ka rumah seseorang nang dikenal ada bisi ilmu nang, ilmu napa ngarannya itu, nang sakti. Minta handak belajar ilmu sakti. Sidin nang bakisah lawan ulun ini nah, bawa ai karis diandaknya di belakang. Bah sampai ka situ sekalinya urang nang didatangi ini picak. Kadua belahnya picak, tuha sudah. Napa cuy ikam datang cuy, jar? Handak belajar ilmu nang ada lawan pian. Ikam cuy aja aku mamadahi lawan ikam lah. Jangan belajar ilmu nang teguh. Karena ditimpas urang kena ikam. Mbah ditimpas kena, tapi kebal. Tapi kena kada? Nah, kenanya di sini nang supan ikam. Kena jua, walau kebal tapi kena jua. Jangan menuntut ilmu itu. Lamun ikam jua handak menuntut ilmu nang supaya gancang bungul jua. Bah ada kena puhun kayu nang ganal-ganal, ikam suruh urang maangkat. Uyuh. Uyuh. Mintu aja jua nang sekira nyaman, cari ilmu nang supaya urang kasih sayang aja. Itu aja. Nang supaya urang kasih sayang. Itu aja nang dicari ilmunya, ujar urang Hulu Sungai, ilmu bikasih. Urang kasih, urang sayang. Karena lamun urang kasih sayang, umpama ikam tah handak maangkat jukung, urang mandangar habar, baluman turun ikam ka tanah, jukung sudah taandak. manyuruh urang nulungi. Amun ikam handak mahatap, baluman lagi maikat salawar, sudah tuntung hatap di atas, urang nang mahatap. Karena urang sayang. Lalu ujar kai nitu, picak sidin, "Cuk, napa nang di pinggang ikam nitu?" "Uma manggatar ulun, guru ai," ujar nang bakisah. Kalihatan sidin aja nang karis di pinggang nih. Lalu ai tampaiakan ini, bari tampaiakan karis. Lalu ai, "Aku minta izin lah, sidin handak mambuka." Bari buka sidin. "Aku japai lah, Cul lah." "Inggih, Kai ai." Bari japai sidin, dipusut sidin, sot, dipusut sidin. "Nah, sudah tu ai," jar sidin, "masukakan ja. Aku kada malihat." Bari masukakan, ampat jari bapanjang. Bapanjang ampat jari tu, masukan berapa lagi? "Kada kawa lagi, Kai ai, dimasukan, kenapa bapanjang ampat jari?" "Astagfirullah, Cuk. Bawa pang kamari, Cuk." Lalu dipusut sidin, dibulikakan pulang. Sot, dibulikakan. "Nah, cobai pang, Cuk." "Pas, Kai ai." Demonstrasi kainya. Nah, tadatangi wali Allah Ta'ala, nya nang kaitu tah artinya. Pabila nang manuntut ilmu jagau tu baada bakakalahian, sorong suruh urang bakalahi. Tauyuhi baik mancari ilmu nang supaya urang kasih sayang, yaitu bisa-bisa mambawa diri. Lamun bisa mambawa diri, urang sayang aja. Ada pulang kajadian. Ini urang diambil minantu oleh seseorang. Sudah saminggu kawin, ujar mintuha, "Nak." "Napa, Pak?" "Daniakan abah nah mahatap." Inya kada bisa. Lalu ai disediakan mintuha tadi tangga, sudah baandak tu nah cagar ka atas. Datang ai di higa mintuha, badiam badirian. "Ai," jar mintuha, "napa jar ku daniakan?" "Baapa, Pak?" "Bamahatap." "Macam apa, Pak?" "Naik." Sakalinya mintuhanya tu kan takana randah. Nang minantu ni urangnya tinggi, panco. Sakalinya nang dinaikinya panggulu mintuha. Apang mintuha manyuruh naik. Pahaman ngini naik kaya awak sidin. Dinaikinya awak sidin. Muha nyawa, jar mintuha. Naik di tangga situ nah. Hanyar paham naik kaya di tangga. Bah sampai di atas. Nah, jelas-jelas ja pang ulun kada bisa jar caranya mahatap. Hatapnya hatap daun jar mintuha kaya ini nah, nah ini hatapnya nah. Nah, ini ikatannya, paikat. Nang kaya ini nah, maikat caranya. Ngarannya anu sanggiringan, napa ngarannya tah? Panting sanggiringan. Nah, mintuha ni mamingkuti, mamingkuti hatap. Babarang inya manjarat, tajarat jariji mintuha. Mulai tadi di bawah sudah nyawa aja manjajak unda. Sampai di sini jariji unda pulang. Terang terus lah bapadah lawan unda. Seminggu nyawa anak unda diapai? Buntus bae aja. Iya banar ember bisa buntus. Nah, jadi jadilah urang nang saraba bisa. Baik mun hidup sugih. Mun hidup sugih nyaman kalo, ya urang nang bisa diupah ya kalo. Amun kadada kebisaan, napa pang ya nang tadi naik ja mintuha. Haram mintuha nang dinaikinya. Hah? Nang kaya urang kawin jua dah kada tahu. Jar mintuha, unda bahari lawan uma nyawa nih naik bakakudaan. Sakali nang bini disuruh diulahnya kuda, nang laki manunggang di balakang. Saumuran urangnya mau baranak. Paham ATM? Ongke. Jadi kita nih handaknya mencari ilmu nang dikasih sayang urang. Napa? Nabi ada bersabda. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kasihilah urang nang di bumi, niscaya urang di langit kasih jua. Nah, itu. Jadi kita hidup kasih sayang aja. Hingga kasih sayang itu aja. Jaka malajari urang lillahi ta'ala. Jaka balajar pang sayang lawan guru. Bah sabulan bari gurunya 10 juta. Sayang ngarannya, seumuran mangaji, sakekeng kada pernah membari guru, tu kada kasih sayang lawan guru ngarannya. Tu ngarannya membunuh dengan perlahan. Sadang kapadasnya tah. Mun kada sadang, tambahi lagi lombok parawitnya. Urang kasih sayang lawan seorang berapa tahun? Sorong mengasihi sidin seumur hidup sekali berapa? Coba bapikir-pikir utak kok. Wa adamu taswiyah bainaz zaujat. Dan dosa seluruh badan lagi kada sama membagi giliran antara beberapa bini. Mun Guru Usup nih kadada harapan nang ini. Sidin wahdaniyah. Nih kalau ada di Sakumpul nih nang babini dua. Nah, mun babini dua lah, jangan basambunyi. Baterang terus saja, karena akibatnya basambunyi, lamun laki mati, bini nang tuha kada tahu akan bini anum, kasian nang tuha, taambil hak waris bini anum. Taambil hak waris bini anum. Sabab inya kada jelas. Nah, amunnya baranakan nang anum ni pulang, kada tahu pulang inya warisan nang anum nitu si bini nang tuha. Sedangkan tahu gin sudah, bisa aja disimpannya badahulu. Karena inya kada mun sarik tapi marah. Tapi pian apabila bini-bini telah makanannya halal, minuman halal, pakaian halal, hatinya lembut, kada wani manangati laki, kada wani maatasi laki. Inya bisi pikiran lamun aku di atas. Jadi lamun ada bisi bini tanakal, dasar makanan, minuman, pakaiannya jua. Minggu bini nang tuha, bini nang anum, seminggu jua mintu lah. Wa khurujul mar'ati muta'attiratan, didangari nah. Dan dosa seluruh badan kaluar dari rumah bini-bini baharum-harum. Nah, bahandak kaluar rumah, wih, nang ngaran minyak harum. Tes di katiak, tes di katiak, tes pulang di panggulu, tes di panggulu, tes di bawah pusat. Jadi imbahnya lewat, ni guru babacaan, pondokan ada jua lewat bini-bini tu di situ. Pada mulanya gurunya nah aja. Nang pondokan pang. Anu, mic-nya kada babunyi lagi. Imbahnya lewat babinian tu, kanapa guru ampih baca? Nyawa pang kanapa jadi pina kicap-kicap? Itu nah, jar, yang lalu nitu nah. Jadi jar guru, sama aja. Nah, membahayakan orang banyak apabila bila keluar rumah baharum-harum. Mun handak baharum-harum, dikalambu lawan laki. Ini tabalik. Bah handak keluar rumah baharum-harum, limbah handak menghadapi laki, pas limbah tuntung mirik ajan. Jadi laki nang sudah flu bertambah batukan. Maaf aja lah, kalau tebujur pian bisi bini kaya ini, dipapadah ya. Betul. Badosa seluruh badan. Bima tadhharu raihatuhu, dengan nang harumnya itu mengeluar. Au muzayyinatan, atawa bini-bini itu keluar rumah baparhiasan. Walau masturatan, walau perhiasan itu tertutup dengan badannya. Walau biizni zaujiha, walaupun sudah diizini lakinya. In kanat tamurru ala rijalil ajanib. Semua itu jikalau ia bakal melewat di golongan laki-laki nang halang. Jadi lamun sesama babinian jua kada apa-apa. Lamun di situ ada laki-laki nang halang, diharap jangan pakaian perhiasannya terbuka dan jangan sampai baminyak harum, bapupur harum. Kasian laki-laki tadi. Jangan pondokan, guru gin tadi tamandak baca kita. Macam apa wayah ini? Wayah ini kaya apa? Sudah pakaian membuka aurat, sudah bapakaian pulang perhiasan nang palsu, minyak harum pulang, tulur batis kelihatan, katiak kelihatan, sustakin sebelah-sebelah kelihatan, pusat tabuka, baminyak harum, baminyak rambut, mamanderi pulang lawan lalakian, I love you, jar. I love you, jar. Ay, salah, salah. I love you. Ujar, artinya aku cinta padamu. Badimapa? Jadi lalakian ini nang asal artinya nang wahdaniyah adalah kaya Guru Usop, tabarik bapikir rasa handak manambahi ja. Nah, jadi gara-gara ini jua babinian ini jua, maaf. Jangan merusak hati urang. Lalu hai. Ini hukumnya dosa seluruh badan. Pertama, keluar dari rumah walau izin laki baharum-harum. Dua, baparhiasan. Lamun cagar melewati laki-laki nang halang. Lamun baimbai pang lawan lakinya, keluar nih. Lalu baagap jua tadi, lalu baharum-harum jua, laki-laki ada. Walau kana khurujuha ma'a zaujiha, walaupun bagendengan lawan lakinya jua, tetap aja hukumnya dosa seluruh badan. Nah, jadi kita sudah tahu bahwasanya kita banyak dosa lantaran tadi sama lawan urang alabiu tadi nang bakadap di dalam bioskop. Wasihru, dosa seluruh badan lagi, yaitu manseher, mamarang maya, mamulung, manyunglap, ya, ya. Dosa seluruh badan. Mudah-mudahan bisa kumpul, jangan ada dukun. Dukun jangan ada. Ulun gawian garing itu, garing ini, garing itu, garing ini, makan kada tapi mau, guring pina balisah. Jadi ujar kulawarga ulun nang alim, ini ada kemungkinan ikam ini dihaur oleh urang nang iri dengki. Jadi janganlah kita basifat iri dengki, apalagi sampai menggunakan ilmu-ilmu hitam terhadap nang dihirii tadi. Hukumnya dosa seluruh badan. والتولي على يتيم أو مسجد أو لقضاء أو نحو ذلك مع علمه بالعجز عن القيام بتلك الوظيفة. Salah. والخروج عن طاعة الإمام. Dan dosa seluruh badan lagi kada taat daripada imam. Maksudnya ini pemerintah. Suruhan pemerintah itu tidak bertentangan dengan hukum Allah. Kalau pemerintah menyuruh rakyatnya tapi bertentangan dengan perintah Allah, maka kita wajib kada taat. Dan dosa seluruh badan lagi menerima jabatan atas mengurus anak-anak yatim atawa mengurus masjid atawa menjadi hakim, qadhi, atawa seumpamanya seperti mufti, atawa seperti menyimpan duit urang. Padahal inya itu kada kuasa melaksanakan tugas sebagaimana sempurna. Maka dosa seluruh badan. Jadi setiap jabatan kita berpikir kawa kah melaksanakan sempurna kada kah? Lamun watas kada sempurna, kada usah, dosa seluruh badan. Misalnya di kantor itu ada pekerjaan nang cukup dikerja urang balima, selesai. Lalu diisii di kantor situ urang 50. Nangapa gawiannya nang 45 ikung ini? Kadada gawiannya. Barorokoan, bagagayaan, bakakesahan. Bulikan pukul 2. Rakyat maka maongkosi tiap bulan berapa banyaknya duit. Kabanyakan pagawai, kadikitan gawian. Nagara bisa menjadi susah karena kabanyakan nang diongkosi, padahal gawiannya kawa haja digawi urang sadikit. Hati-hatilah, lamun handak jadi nazir masjid itu batunggu di masjid. Ini namanya nazir, tapi urang bagawi-gawi di masjid kada hadir. Jadi masjid itu dikuasai oleh kaum, manya tuntung maulah misalnya pucuk masjid, palihat kaum nih badua batiga kada cocok, babak, babak, ganti pulang nang lain. Manya tuntung kada cocok pulang, babak pulang. Jadi seumuran masjid tu kadada tuntungnya, dulak urang mambari duit. Nang salah nazirnya nini, kanapa jadi kada magaduh, guring aja di rumah. Jadi apabila jabatan-jabatan dunia atau akhirat, apabila kita kada sanggup, jangan wani. Oleh sebab itu urang-urang soleh kada wani memegang jabatan karena takut kalu zalim. Kecuali hukumnya fardu ain. Nah, itu memang kada kawa lagi ya. Almarhum Guru Haji Subadri bersama almarhum almarhum Guru Haji Muhammad Sarwami Afdan Bangil. Pada ketika berdua itu ada di Martapura, maka calon untuk menjadi qadhi dua ikung. Maka Guru Bangil pindah ke Bangil. Karena sidin takutan kalau pina salah. Pokon sidin bejauh ke Bangil. Lalu tatinggal saikung aja Guru Sidin Qadri. Kada kawa menolak lagi. Nah, fardu ain ngarannya. Kada nang model kananakan tuh barabut. Apalagi sekolahannya diulahakan. Ini sekolahan apabila tamat jadi qadhi. Ini sekolah apabilanya tamat jadi khatib. Nah, jadi di sekolahan itu nang dipentingakan banar pidato. Nah, siang pidato, malam pidato. Jadi masalah membaca kitab kada tahu. Nang penting bapidato supaya nang sekolah situ kena anum-anum sudah bisa membunguli urang. Lamun dilihat surbannya, dilihat jubahnya, dilihat tasbihnya, dilihat selendangnya, wah, ulama besar. Sakali bapidato harat banar. Mbah membaca hadisnya luput, membaca Qurannya baca sorong aja pian, ada aja tadi dalam Quran itu aja. Gitu. Maka kada mau lagi duduk mengaji nang model di sini nah, kada mau lagi. Ai, urang jadi hatib sudah. Napa ngarannya? GS. Guru dari tahu tak gengsi dong. Entah. Ini apa lamun kita kuliah sorong makan duit masjid. Nah, salah satu tanda parak kiamat, masjid bisi khatib banyak. Oleh sebab itu jangan banyak khatib. Nah, jadi khatib ini sarikan pulang lawan ulun. Atas aja pian handak menyikapakan kiamat, terserah pian. Jadi kita cari jalan supaya kiamat ini lambat lagi. Jadi khatib kadua ikung gin cukup. Nang saikung resmi ngarannya khatib. Nang saikung cadangan ngarannya. Sikung ngarannya Muhammad Cadangan. Nang sikung ngarannya Muhammad Resmi. Kalau pina kebunjul akan baca khatib misalnya lah, lalu masuk angin misalnya rabah. Nah, cadangan naik. Ini kada 15 khatib. Lamun inya babayar nang 15 tu berapa sebulannya kaluar duit? Pulang lah. Dan diharap pulang kalau bisa panitia-panitia masjid, masalah pemasukan duit, pengeluaran duit, dan sisanya atau saldo kas ditulis saja tapalakan di luar masjid, jadi orang bisa memeriksa, kada usah diumumakan. Ini membaca itu aja beberapa jam, jadi nang sumbahyang terganggu, baca Quran terganggu, baca salawat terganggu, nang guring pun terganggu. Quran terganggu, baca salawat terganggu, nang guring pun terganggu. Sarik pulang panitia masjid lawan ulun. Biar aja sudah ulun disariki urang kada apa-apa jua. Nang penting jangan sarik lawan ulun pamandian, tukang kapan, tukang buat ka kubur, tukang talakin, tukang sambahyangakan sikung. Itu aja nang ulun cari nih, beberapa ikung nang menyayangi ulun, nang perlu-perlunya aja. Mun cagar nang umpat makannya aja kada usah. Betul? Ulun imung banar lah lamun masjid lah. Tanahnya halal. Bangunan masjidnya duitnya halal. Itu hatibnya pulang kada banyak. Itu hatibnya pulang sanggup jadi imam, artinya urangnya wara dan urangnya qori, artinya fasih. Wara, jangan warik. Kemudian di masjid itu kada ada sekali suara-suara dunia tadangar. Imbahnya buka mic langsung Quran. Tuntung Quran, sumbahyang gaib atau sumbahyang mayat. Imbah itu lalu dauh babunyi, lalu pang sumbahyangan. Imbah itu hanyar maasiral, pang pulang. Imbah itu khutbahnya dadua ayat maknai tuntung ai. Tapi nang dijaga rukun khutbah, jangan tatinggal sabuting-buting di dalam kadua kali khutbahnya. Itu. Atawa hadis kadua buting, baca, maknai, tuntung ai sudah. Kada ada masalah nang sudari-sudari, poro hadirin. Kada ada. Bah, lamun ada nang kaitu masjid, malaikat gin turunan ka dalam masjid itu umpat bajamaah. Tapi lamun sudah masjidnya, bangunannya haram, tanahnya kada halal, hatibnya makanan saban bulan haram, baca khutbahnya pulang tasalah-salah Quran hadisnya, khutbahnya kada khutbah lagi, bakesah. Banyak ada kajadian misalnya di Indonesia, kesah di dalam khutbah, kesah Aceh. Mbah ada kajadian di luar negeri, kesahnya kesah Irak. Nang sorang di Martapura bakesah Aceh. Ada cucuk banar. Misalnya hatibnya nang urang katuju nang bapulitik. Bahasanya pulang bahasa nang sederhana aja. Jangan membingungakan lawan nang tuha-tuha. Seperti spekulasi. Ulun lagi halus pian bisa di masjid. Lagi halus pang ulun. Wahini sudah tagonol sadikit. Jadi ada kain tu nah di higa ulun sembahyang. Hatib ni membaca spekulasi. Ujar kai ni, "Cu," jar, "napa kai?" jar. "Napa itu?" jar, "bunyi spikul nasi." Nah, membingungakan urang. Macam-macam wahini lah. Pina masing-masing baujup-ujupan wahini. Baujup-ujupan wahini sudah. Jadi kita kembali aja sudah kepada nang bujur-bujur sunnah Nabi tadi. Terutama di masjid-masjid tadi lah. Itu artinya mulai tanahnya, bangunannya halal, kemudian panitianya alim dan amil, kemudian khotibnya, imamnya wara, pulang fasih, pulang khutbah, hatib khutbahnya jangan panjang dan jangan tertinggal, daripada handak mahandapi tertinggal rukun-rukunnya, jangan. Daripada mahandapi tertinggal, warḍallahumma an khalifatin ja'at tahqiq bil qalbir raqiq Sayyidina Abi Bakar Siddiq, tertinggal itu daripada handak mahandapi. Nang panting tatinggal. Jangan ada lagi pengumuman masalah duit. Ya kan? Misalnya aja. Si anu bin si anu di kampung anu, satu rope. Satu rope tahu kah? Seperak untuk semua umat Rasulullah. Malaikat gin kira-kira bingung nak membagi pahalanya itu. Sarupiah dibagi urang banyak. Kalkulatornya gin kada cukup. Artinya nang sadikit kita minta umumakan jua, apalagi nang banyak. Lawan nang tadi, jangan nang duduk-dudukan, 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 lalu baulah kena bubur kacang sup, nasi sup, anu, katupat balamak, katupat bami. masjid. Jaka pucuk batu dimakan, ayu ja. Ini pucuk masjid dimakan. Jadi setiap jabatan dunia dan jabatan akhirat, apabila kita kada kawa melaksanakannya, kada usah menerimanya. Dosa seluruh badan, kasihan kena matinya. Wa iwa'ud zalim, dan maharagu urang nang zalim. Misalnya ada urang tazalim, perampok tu ja, lalu kita simpani di rumah kita, diamanakan, kada bulih. Wa man'uhu mimman yuridu akhdal haq minhu, dan mencegahnya urang zalim daripada urang nang maambil haknya daripada urang zalim tadi. Ini ada urang handak maambil hak lawan urang nang zalim. Nang handak maambil hak inya ni ditangati. Kada bulih, kada bulih, kada bulih. Urang nang maambil hak urang, kanapa jadi ditangati? Berarti membantu nang zalim ngarannya. Apabila membantu nang zalim, berarti ridho hati dengan berkekalan adanya maksiat. Allah Ta'ala berfirman, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Jauhi olehmu akan fitnah dari Allah Ta'ala yang tidak menimpa siksanya kepada hanya orang zalim itu aja, bahkan semuanya. Jadi kalau ada orang zalim, datang bala, semuanya dapat bala. Jadi jangan sampai mengerja kezaliman, karena bahayanya semunyaan akan merasa. Wa tarwi'ul muslimin, dosa seluruh badan lagi, manakut-nakuti urang Islam. Kada bulih kita manakutani urang Islam. Rasulullah bersabda, "La yahillu li muslimin ayyurawwi'a musliman." Haram atas urang Islam manakuti saudaranya. Di dalam hadis lagi, "Innallaha yakrahu adzal mu'minin." Allah Ta'ala membenci mengganggu urang beriman. Jadi jangan ditakut-takuti. Wa qat'ut thariqi, dosa seluruh badan lagi, yaitu menjadi parangkuh di tengah jalan. Urang bejalan kada aman, bah lewat situ diambilnya harta urang. Wa adamul wafa bin nadri, dosa seluruh badan lagi tidak membayar nazar. Misalnya banazar, lamun artinya tanahku payu, aku handak mambari guru saparu. Sakali payu kada diunjuk-unjuk lawan guru, itu dosa seluruh badan. Wal wisalu fis saumi, dan terus-terusan puasa. Maksudnya puasa hari ini nah sampai maghrib kada buka, terus sampai ka isuk pulang. Itu wisal ngarannya, 2 hari berturut-turut. Kadada disalai buka sehari. Aturannya limbahnya sampai maghrib buka. Ini kada, terus saja, terus saja. Isuk harinya hanyar kena buka. Wisal ngarannya itu dosa seluruh badan. Terus saja. Isuk harinya hanyar kena buka. Wisal ngarannya itu dosa seluruh badan. Nah, lamun ada amalan misalnya puji dina, akhirnya di situ ada puasa wisal, maka puji dina karena ada puasa wisalnya tidak dibenarkan oleh Islam. Wa akhdhu majlisi ghairihi, dan maambil kedudukan urang lain. Nah, hati-hati ta. Kalau sudah ada urang lain duduk di situ, kita kada boleh duduk di di situ. Oleh sebab itu, urang nang datang badudi janganlah maambil kadudukan urang nang sudah lawas. Coba lihat tamu-tamu tah, nang bungul sudah ditantuakan di sini, nang gasan tukang baca kasidah di sini cagar manapak tarpang, ngaran tamunya bungul, bak, bak, duduk di situ bakajal. Apalagi tuan gurunya datang, bak, bak, umpat duduk di higa tuan guru, di balakang tuan guru, supaya kana sorot di TV. Nah, pabilanya sudah kana sorot di TV kena, nang datang nah hanyar, lalu urang kanal kan. Apalagi tuan gurunya mencium ka tangan inya pulang, lalu kena mendatangi ka urang sugih, duit am putingnya. Kada boleh maambil majelis urang lain. Au zahmatuhu al-mu'dhiyah, atawa manyasaki urang nang duduk sahingga urang ngalih. Urang dudukan sudah masuk badudi, tak, di situ duduk jua. Kasian urang sasak. Ini biasa nang datang badudi jua. Oleh sebab itu, pabila ada tamu, biasanya ulun memohon lawan kawan Haji Jahroni lainnya, kosongakan di sini nah, gasan tamu. Ente nang gin kita bakalah dulu kemari nah. Ente nang, tagal gin kita ni biasa kada mau bakalah. Artinya juara bertahan. Urang kalau datang tu dihormati, ya ada minta, jadi kita baundur. Tapi ulun kada umpat lagi pang turun wahini, kada kawa, pian tahu lah. Kauyuhan banar ini, duduk lawas kada tapi kawa. Tapi insya Allah mudah-mudahan kena ulun kawa pulang turun malam Sanayan, kawa turun malam Jumat, doakan aja. Rasa rugi banar uma ulun, abah ulun, guru ulun, karena ulun kada hadir, kasian uma, abah, guru kada dapat kiriman. Itu pang, itu pang. Asa kasian lah. Au akhdhu naubatihi, atawa maambil gilirannya. Entah, kisah bagiliran nih. Maambil giliran urang kada bulih. Nah, selesailah akan anu di sini pembicaraan dosa seluruh badan. Balum kalau pukul 6. Situ aja dulu lah. Ini pukul berapa? Setengah 5 lah. Ya kah? Nah, lah. Jam saya nang setengah 5. Wallahu alam, situ aja dulu. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal, terutama lawan pian-pian nang bahadiah lawan ulun makanan, minuman, pakaian, duit. Ulun minta halal, minta ridho. Sekali lagi, minta halal, minta ridho, supaya ulun jangan tamakan, tapakai, dan taminum, dan tasimpani nang haram. Dan ulun maharap, doaakan mudah-mudahan ulun panjang umur dan sehat afiat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma rzuqna at-taubata wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Sa'alnaka ya Rabb sihhatal qalbi wal jasad wa afiyatal abdan fil ahli wal walad wa tula hayatin ma'a kamal istiqamah wa hifzan minal hammi wal kibri wal riya'i wal ujbi was sum'ati wa hubbit tasadduri fil majalisi wal mahafili wal hasad wa rizqan wasi'an halalan ghaira qasirin yakunu lana aunan ala manhajir rasyad wa husna adabin fil akhlaqi jami'iha wa bi fadlika Allahumma ya barru wa ya samad bijahin nabiyil mustafa bijahin nabiyil mustafa bijahin nabiyil mustafa khairil wara wa bi fadli man sama wa man hajja wa man sajad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah, masya Allah.